Tavır bastı bu şok. Oh.
sizlerin başçılarınız, üçgen ağalarınız, Abcelil ağamız, sonsan oğuz erkimi, Bebek Başbek, Başbek olan Cağırman Adanı'nın Çirket Olusu'nda kurduğu ülken Sayasi Dibay Toğabalı tapsamların bu Çolan Türkistan'dan bastar, beni bugün sizlerin altlarınızda böyle görsettik adımız. Bu yıldırmen yıldır, men jer tostası yatkanda ülken Kazakistan'ın Егемендік алғанымыздың 10 жылдығына байланысты үлкен бағдарламаны беріп отырмыз. Тұлпардай топқа қосып тағалаған жастарым әрі қарай жалғасын деп қалдырған осы жолды мана бағам. Қостырып айтысақты аламанға дән тапты талай жерді аралаған. Алла жазып алдыңа келіп қалды Ağbeyl, ağjurek ben karabalan agigagım, agigagım Ahtanı araylanıp atkan yelim Bugün de bar alemge mahtan yelim Cüz jılga da bergisiz on jıl ötüp Basına bayandı bak tapkan yelim Bilimnin ağ ordası boy götürdü Bärinde osu jerin maqtan senin Assalau mağalaykum arlısızlar Öner bilim örgen dep jatkan elim Agigagim, agigagim Kalayın kolda bar da jırlap tağı Önermen eldin jandı şındap bağı Sizlerde körüp ünsüz kalalmaymın Сәбидей қимылы жоқ құндақтағы Сіздерге дұғай сәлем жолдап қалды Манап пен Бек Сұлтанның ұрпақтары Әгигәгім, әгигәгім Белгілі тәуелсіздік алғанымыз Мойындап жатыр мұны жан жағымыз Тілім мен дінін қайта қолын алып Белгілі сан асуға барғанымыз Жақсы боп көрінгенмен бер жағымыз Айтарлықта емес қой ар жағымыз Қой үстіне боз торғай жұмыртқалап Таусылатын күн бар ма арманымыз Әгигәгім, әгигәгім ай Қалып қоймай қиындық іргесінде Бұйыртып баянды өмір сүресің бе Саясаттың сорпасын сапырайын Шындыққа шындап көңіл түресің бе Ойласаң төбе шашың тік тұрады Ағайын бұл қызықты білесің бе Қотыр тайлақ кедейдің барында бар Қалған байлық байлардың үлесінде Бұл не сұмдық білмейдім бұл не кесел Жемқорлар жемқорлықпен күресуде Осындай саясатты көріп тұрып Ағайын жылайсың ба күресінде Әгигәгім, әгигәгім Қолдандар дегенде сіз қуанамыз Қаншама кітап қана жабылып қап Жартысын әзер аштау бір ағамыз Театрлар қысқару әңгіме боп Әлемнен ұят болдау бұл арамыз Өндіруші кәсіп орын қылды қазір Шет қалып бюджеттен де ұзағамыз Мұнан да басқа талай қорлықтарға Шыдаймыз, шыдап жүрміз, шыдағанбыз Ешкімде қолда бәлі қатырған жоқ Қолдаңдар десе дағы нұрағамыз Қолдаңдар, қолдаңдар деп жүрген өнер Мінекей біз осындай туанамыз Әгигәгім, әгигәгім Жыр етейін шалқарлы шабыт барда Қалықтан шығарын ағыз алыптарда айдың көлі болмаса ақылғазда Көгінде көтеріліп қалықтар ма Қазағымның қанына сіңген өнер Өлмейді дәлсіздерде қалық барда Әгигәгім, әгигәгім ай Әлі де ортайған жоқ беделіміз Өйткені қалыққа
sözdür tegiňizden